Secondo tiro libero l'ha fatto. Sì, secondo sì, secondo sì, il primo sì. No, il primo l'ho visto io. 15. 4. 24 a 15 per il Cologno. Guarda bene. Dai. Vai, corri però! Dai.